nú fallega lirfan sem að ég fann hér í haust sem kölluð vepor einstaklega falleg og hún búin að loka sig hérna inn í laufblöðum og ég reif nú utan af þeim til að sjá hvað var að gerast og ef ég ber silkivöndulinn upp í ljósið þá má sjá hér hvar hún að púpa sig nú og það sagt að kerlingin ef að kemur kerling úr þessari púpu að þá eru þar vænglausar og byrja bara á því að verpa á laufblaðið eða hvar þar eru þar sem þar kom út en ef þetta karl að þá hann mjög fallegur og vængjaður og flýgur allt til að leita að þessum vænglausu kerlingum og ég veit ekki hvort það sjáist nógu vel hérna inn í